Kaliviti knockout football prize money tournament championship cup angdung kitipong. Rong asar binut ingti kathar pen hanjang langsung press club along perang kiamai kang nipong. Rima terang pike so ke mang hudera jok hempen kat fit pen on puta hem chelele de. Dolong hem tap puthor MSC kadam terang pe hin pen kikim kerang kapatang ponje phansai kepang chengpong. Ingdeng koi rahini hojai karbi freshers kam social media kapaman pong. KS Inglong for Hamren Health Branch pen education and anti-drug awareness ajai me kedeng pong. Kaliviti knockout football prize money tournament championship cup angdung kitipong. Socheng thanta constituency ke parlo angjok pani rukasen pathu aklamalong ke damtang preni phaing kore sirkep pen football tournament pangcheng ponsi phaikoni ne phai kris sirkep arni angdung kiti paman pon bangso pathu pon pe aprang khasia traditional alun pen ke kan same rada phan paklang pon bangso angdung kiti pathu pon along khasia punji met chepran diamond club la pen kanghon bosti chingthur club ang bongsi pathu pon kanghon bosti chingthur club atum chepa hai ponsi trophy la pen suri thomke batangka chepalong pon adun thu angdeng kidun khasia punji met Ceprang Diamond Club atum stame suri krip hot nangka Cepalong pon bangsolong aluhia man pen Meghalaya Autonomous Council MSC Victor Rani SGP Moniram Terang Rat Cyclem bang Khorsing Singnar lapen Kaliviti Sport Association along Secretary President pen Chenglok ke thigiding lapen rong ara atum stame chetong dur langkhang pen Komol Kathar nangkelo abirta Malam News. Rong asar binut ingti kathar pen hanjang langsung press club along perang kiamai kang nipon. Lakhain ko resi Borjan constituency ke parlo kathar sarpo arong along ke damtang phaikoni ne phai kris sirke barni khatkhati long kathar sarpo arong along himari ingti pen perang kiamai phaponsi rong asar nang kithi bor ipwa koi piponlu. Bangsa puthak phaikoni ne phai ing koyarni kathar sarpo arong asar binut ingti kathara hin pen hanjang langsung press club sai hemalong perang kiamai ing niponsi lamboy pipontu hanjang langsung bara Gibson rong pinang kilo abirta Malam News. Nilipisar sarang ke bat banglo sarang ke bat mana dah arrangement na kuri banglo nilipu ke nilipisara hano lapen ke sarang ke bat ke bangke sati rompi sorgari gamura kararo asar bikin terduda lapen ke nilihala so 2003 pen 2007 long kathar pen kathar sarpu arong kecilar Aling daily long tadi paklang lo, aling daily long cepaklang. La kathar sarpo rong kecila pulo, la pengen Solangdu ke 9 tarik September 2007. La Solangdu long tadi cipi dah lo. Lah CPF pele, sana itu cipu ke. Ini nikan trade truck si, nikan trainer cap Crystal cap lihat lo. La penon, la alang tun DBC aku tak nak hidup tu sih, nak make nak hilang tu non si, jadi pada nak hilang select asal si, alang tu nak cipi lo nak cepat lang tu lo, nili lo matara rong ke, nili rong, hemari ingtia rong nak ke hok, ahok hemari ingtia, ahok pulang tes, lahai tu ke, lahai lah, attendance naik kuri tu nak citong tu nak tu ke, kalau tu ke sekupiah tu lo, lah ni faham certificate nak pi ke certificate na pilo lake certificate SDB Karagao area certified there Mr. Vinod T. Kathar son of Kathar T. has appointed as GB of Kathar Sarpu village of on 4/6/2003 thereby all the villagers of the village were also present in its program. I wish him success on his whole life. Sati rompi. La somsi niliphan la sati rompi na kebat phanda opoman lo niliphan la sar jebat pami sar jisu pami buguthat thakethat la na kharcha niliphan opoman lake manhani case lu. Phan Punang pungway na banglo Sati rompi Sorgari gamura kararo lapit ke
lake nilipisa lata semina na tang dur arong na gerung nulo nilipisa laktu ikti lapen ke labang laktung tia supulo horsing ikti lata arong na gerung semina na tang dur banglo lasi hai semi tang lek tumta muni still putih nang tacol cala dak nali kupia putak pasti non perangkia mai paponang koglo Kardom Nilimen Vinodingti Kathar Nilipan Hemaringti Puinodamunido Lalangli Nilipan Sarangiti Kusipu Nasa Sarangiti Kosoti Poma Nili 2003 Aningkan Sar Jebatwami Nilipu Nilipisar Lapenke Mojadardo Barira Lapenke Laktuk Timung SK lonon ke apahasor ke lam mondol lang alpen ke sorgari gamra bang sok sidu lampe longte borjan angkang isi mana angkang aprek tersorbotar tanda sorgari gamra ki tonglu lapen ke ni tu wajib po haku doramra renjar lo lang lita risobe tadu lasi niliphan sana ke barani ke Boawi Pagawi ki pabu aku nanggen si tong dona tum bang tharut troksiner ke bagdu halam sohu 2003 ben pinengkan an alam kan klile ko son si ke klang lama lasi niliphan nang pu na ki irta pare sa na ki chita na ki chi pu si pu ko son si ki chi po nang le alam tum kam klem joy ke ko son la gen te nang klem joy ke lasi niliphan nang klem joy ke Kosong ni klaim nili panang pardu pin. Ada sa meeting do ni nang pardu ala pun nili dung dah wangwe. Mila prawang wangwe. Lasi pini nili labang sor rong nang cipo bang nili kroy tip pune. Aja tak kroy ne long kathar pe nili sar cepat. Long kathara arong agamra hemaring ti aphan se aprang aku irlok lo sar cepat be sar tisu se sar tinjite irlok lo tebol sita alang li paklem lo nang li klem kang tung kali sita niliphan rong rat atung chingwai sin niliphan hang lo nili sorkari sorkaman kam chongda kam sidu chongda kam dubom hutta niliphan rong sana hang lo rong sar atung rong rat tum nang hang lo na hang pasi sar chunai sar tila nai athi tum long thara rong along le jor lapu long le jor agang mura ke nang ni lasi long le jor agang mura nang ni apen bengalong lun gang anji pa sarbura tum dam nak padam dak riti la sini tum lahai alam thang ajini ni la pot ni lahai alam jini ni kopia lu lo posik kang cheng dun dun la hemaring dia ba la si alang li hemaring Rima terang pikeso ke mang hudera jok hempen kat pitpen on puta hem chelele det Arnam teplong monsing rong hangaronga gawa bura longsing rong hangaronga mekar babu ingtia cho rima terang pi manghu mangram keso ke doko ka jok pen ajuanar lo pupe ke dam tap dam prusi nang manlo lason si ke dam tang preni phai ke bajo por phai sia por malam thur prusi hempen dam juilu laso hud madu ta ke thek dunong le dera jok konat si ke dam mata ar kiang den chini dunong le detlu ronga sor adonara batum kiri dun la pen karibia rona teng se kar klista me klem thailu bonta ke theklong le dera jok puthot pherang kya thengno wang pen rima terang pia donara batum kirab johang pon karibiang long arat ke do anatum sitami rima terang pia phan theklong pulotang te 6003453201 abang so number long nang humri penang pachini wek tha pusi chuning ripon nile tum sitami nonan ke kiridun ong cho thekte jun thekte si manghu thuprong lo pusi adonara batum penang pachini dun dongkam mukam pen janta benang kilo abirta malong news Karibiang long arat doan kan nili ini masuk rangki ating no pensiuning ripon iglo nili tipi amen 5 terang pi acor amen babu pi alang li ningkan hini ke thong perang pen kesu culong lo ajoy ni piniar ni nili tum alang li kedam tang aciklo he aciklo alom pen hempen ajo por barjui amat non puan ta nilitum ciri dun bom ta thek long le de amat lasi nilitum ki klem nai ason methang aron
tat claim lo mondir aron anta nilitum claim lo same pinier ni ang thek chilong le de ajoy ni si nilitum herangke thingnu pen ar biang long arat afan chuningri lo asi nilitipi afoto bangai bihek lo sita lahelo afoto na ar biang lo arat doan atum ta theklong pulong te nilitum afan nang pachini igvek tha Dolong hemta puthor MSC kadam terang pe hin pen kikim kerang kapatang ponje phansai kepang chengpon Paklangso number isi jang et arong la pensari hajan ka chelenga towar RJ Road A Phaikoni ni phai ing koyar ni lakhain koyar hini saroputhar MSC constituency ke parlo Paklangso number isi jang et arong pensari hajan ka chelenga towar RJ Road A dolong hemtap ke damtang ningkan pli pho aprang pen kikim kerang pang chengpon labang so dolong ke tangte ke dokoklang ajok puthot MSC kadam terang pe hin pen kikim kerang kapatang pon thujia phan sai pang chengpon thu sonsi MSC kadam terang pikapin khat pona teng si lakhain koyar hini saroputhar MSC constituency Widisia chairman Silarson rong pi bangswa dolong hemtap kikim kerang adimalong hom ridam anparta rong asar mukrang terang bojen rong parla pena mekar tumpen chetong dunsi MSC kadom terang pia phan kachuru pajirpon kedam tang ningkan thom kep aprang cheka dolong pensi cheleng nanglo barla pora hudlo telang ke thepen penangana kisung chetong nanglo bon tapini labangswa kisung pen nang pajok thega pot MSC kadom terang pia phan paklangso number isi arada tumaninga klong pen churu pi pajirpon hanjang langso ber Gibson rong pinang kelo abirta Malong News. Media ko te tumhana sami nang tum nakahung report lama so dolong non kimrang bom manela longle philap bom polem amen la so junong pe nang tum nakahung report nang tum hata media hem ko te bana churu ro lalo churu den e kidamtang jogos sar em stame la bang so dolong mang ke ko pu son pe ne langli bang so nang kimpilo sitame alang listame atam jut kok pen ajoini stame pen ajok la art feeling abang ke tangte delu la so tangte de pen ajoini si ni tum la cheka dolong bang ni tum chirung pen rong ara tum pen rong mi kar pen chirung si ni tum la wa cheka dolong pen pu ar ine thu la non ni likar pen ar ine thu ni tum cheka dolong pe si pu te roi bom lo stame non pini arni sangpi kadom terang pi baidu MSC akhai alangli ningki me pen ajok pini labang su along le nang philapi data bangke nil tumrong nili pencenglok rong asar pencenglok GB SGB rong arab don pen alang li phan churu suri kachoro kadom pajilo pini pen ke puhi ke tang elo ki bang gilang ani pen ke pustame tang po la pen tang begi pusinil ning sama thepondo la su tang de lo bote la ni tum paklang sorat chot kali sore hajan bali bothar arat do an same labang so li pen bangke apor thihek pen li tum chileng nong po mane national highway pen download pote apor nang oji same labang so li yong se li tum chileng nong po pote apor ki kompensi lake surajan tu kuligol le tamji manahok le dan same li apor komsom pe chileng nong po pusi nili pen ningarong piklo la pen MSC kadom baidu phan same churu pasi nilam teng Ingdeng koi rahini hojai karbi freshers kam social media kapaman pon Phaikoni ni phaing koyar ni hojai karbi locharlia songben patir piponsi hojai desbandhu bidapit HS school along kebang mi locharlia korte ingjire to aphan kangthum karnia jai mek dengpon HKS amai phu dhoniram hansia hin pen me chipahim phu ponsi mai chengpon alohia man pen KS inglong pha mai phu thangsing timung HKS mai phu bari matum GGKSA ABVP hojai unit Dimasa student unions hojai rangsena college union body Samson Singh T college union dongkamukam rangsena college union pen chenglok penangan ke thekining atum chetong dun renti labang somia long koson se non ke bang mi locharlia korte ingjire tum ke do ke thak nangjima ke chere mek pen koson se ke do nangjima aputhak bidi sore than tekang non e prang ansu se kaprang dun thekjia phan pura abarim HKS ya klembang phatum pen jumesen alam anparta bidi sore pi pajir tekang wothalang sopen khorsing teron angkelo abirta Malong News kadukawe ili tum kasuk hapon media tum phanta nilihin ben kasuning rikang tung bangela swarlo so tumhan
ilitum kido siksak ikpik an lapen ilitum girls hostel ta awe lapen la swarlo tumhan buseta safety ave ikdarlo la girls hostel kawe ajoine amad la si girls hostel bang CM sir alangli nilitum phan nangkim pi pusonte choro parji lapen isi ka chuning ria lambang elalo pu alangli ake hai president ake hai taning je iglo lapen nilitum advisor taning je iglo nilitum hemtun ave lasi hemtun phan mangta nang matha dun sonte nilitum ning ching sam pikji lapen nilitum phan fan bang ave pen lasi fan bang ta nilitum phan nang matha pon sonte nilitum ining charong lapen ning ching sam pigi lapen nilitum penon kibang mi ji atum se tame ake joy dopo lasi ake rap dopo lasi fan lapen fan de hala hemtun karbi hemtun lapen hostel bang nangkim pipon sonte nilitum ning charong ik pikji lapen ning chingsam ik pikji lapen lapan cholo. Thank you. Pani thalang de ani tangte la ke damtang ningkan suri hinia ningkan la karbiang no autonomous council pen la hojai district long la karbi lochali osamaropan ki do ke thak mission nahi pa joine ke damtang ningkan suri hinia ra in koy ningkan la bang so karbi hemtun ki non pon da pe patang pe la bang so puthak nang le ko pisi puji lalo ahem tun bang ke nilitum hojai kes ipen talang dam iglo lapen adha si kim chorlo kim bang patang te delo la si kachuni rikang tung bai lalo la ki kim patang te pod la so ki kim pod bang nang patang pi det sonte nilitum akerap the ik pikji lapen chuning ri tule thot lo nilitum phan nang kim pi labang patang ik da prang sonte nilitum akerap the ik pikji KS Inglong for Hamren Head Branch pen education and anti-drug awareness ajai me kedeng pon. Education is the movement of darkness like pathipi and ponse KSA lapen lo than bang atum pen lo charli asomara tum pen chithan chiparia sai deng pon. Nijang karibyang long Hamren arong supi Hamren government school along pen KS Inglong for tum pen lo charli asomara tum aphan anti-drug lapen education aputha KSA ame phuthi muthi rong pilapen secretary Sona Singh terang atum pen chirok to ka sai deng pon. Bangso long lo charli asomara tum aphan arjan ki hi karju ke thak lapen tomo ke to ka sai tame padopon. Bangso ke padopon long Hamren Gov School, Presbyterian Mission School, Divine Spark, Jirsong School, Don Bosco School lapen Hamren Guard English School, Caramel Standard School lapen Residential School atum pen si chepati dun rinti. Aluhia man pen Hamren Gov School Principal IC Singkro KSA CSC Nijang Karibyang long IC Probin Timung Nijang Karibyang long Kapta Secretary Samson Teron KSA Hamren Regional Incharge Prosonto Ingki lapen Rajan Rongpi Quiz Master Sarthe Rong Hang lapen ke thegiding atum chetong dun si mesen pen bangso sai pachun pon. Morning walk ke dam amen pen aot ia sai ke klema bang dopik la si pen na pen ke apor pia hujong si theglong lok pulote sodak pening sai ponji la pen school charli boma samara tum school hemalong mobile phone ke pon thegdun lok pulote teacher apia pola pen law and order aron pen si action and pameji posi kese ame phu Timothy rong pi pen lam the paklang pon la solong em Richard tok bia phan Nijang Karibyang long Hamren along ke do an school along nang humri thapusi kese ame phu Timothy rong pi pen chuning ripon Hamren pen Rostom tinang kilo abirta Malong News. Angsi kardom media gode teman hokpet ke pini nitum dak Hamren hadran satum pen organize pon quiz competition drawing along with essay competition lai pangrum bet pen isi education awareness program mi pon no il temeng tong no lasi mesen me pun met pen chun pon lo la pen hokpet ke pini dak niligi thek dunlong man ka char dun teng lote it school ang bong si richedan lo pen ga phak school bang ke ala nong ita pon nong lo mesen nong first second third lasi education system ini tom kaita formal education bang kaita claim long bom school hem tame ta informal education system si pini bang dak theklong mesen lo lasi non e prang tame lan an so se program thepo conduct to pi phan ni Hamren branch president ka hai pi song man me churing rigang lo la pen ni tum tame un an bang ka central committee pen ka cherap doni la pen dak regional committee secretary ka hai ta dolo dak se ni tum tame un an cherap un pen non e prang Hamren arong su pi long jarni ki non la Kimia district West Karbing long po district along pan se pajing thur poni phan education hin ka prang poni phan dak ari so yang atum ke la so lo prohibited ke lo any co-curricular activities long tame panu se pajing thuri man si indum ise kemang do la so kemang long ke pen kecheng lo first step lo put tam henune lo tema aprang bang ang first do lo stang bong sap so gap the kok lo si non ma ko si reveal tu lo na si lana lam ni ban si nang machin thek cholo ardi
FIFA World Cup Qatar 2022 ke langjia phanra thum chong hong prang si dolo numbering koi rapon nilip MSC constituency ka parlo chuki hola ri so atum sitame FIFA Football World Cup Qatar phaikuni ni phai ing koi pen pangcheng ponpo sonsi football kelang aning ke hang pik chuki hola ri so atum sitame kelang aning ke hang atum pen aning arong ka chipidun jia phan chong hong ding si dolo tangka maha ka duria jok ka pathwa dimaklong along an ke palidun thek detpo bontami ongdunga phai pen ka pathu kelang ponjia phan marjong klabasai hemalong kelang adim chipathik pon pamelu pusik gan thitimong johaning tilapen ongdung chuki hola ri so atum pen lam the cepak lang pon chuki hola pen amir son terang nang kilo birta Malong News itum lage club isi club gali la football fan sedi tak chuki hola amalom football pathu aning ke hang la pen football pathu kelang aning ke hang atum pen si non world cup nang kilipo ningwe pen ge world cup pathu ke cheng lo 20 November pen 20 November to 18 December 2022 ke world cup lo lasika dog we tum da do the sang the khelo kelang nong ji pha pinung we ke Qatar la pen Ecuador tum se pathu bo Indian Standard Time lage 9:30 pen lasi pinung we tani tum lang ji la pen tu la dak club hemalong la dak marjong club hemalong ke 24 anu we tum lang ponji la ke Portugal la pen Ghana athe ke nike Portugal fan la pen pulang ita Portugal fan lo how da Cristiano Ronaldo lo la ke Lionel Messi lo atum bahini to bi potin tuma daketar ma pulo dang te tirthe along bol patu ke the ka tum dupik professional football tum dupik sitame la song bong pen anong ke thang nei tum ke Cristiano Ronaldo la pen Lionel Messi halo la pen la tum ke pinning world cup ik pa jutse world cup la ke mo 2026 an kan ke atuma phan ke theklong nelu world cup long ke lasi nitum da do thek sang thelo la pa nitum da dakar da prong tuma ning hang da la hando Cristiano Ronaldo le world cup hai te pining ke isi thedum Christmas a gift lo pus nitum ke ning ke thelo lasi ke pathulong ke chu thek thelo koma tong ha ji ne same ne la pen pulang li ke support ji bang ke Portugal Cristiano Ronaldo ban si pining support po alang pining last world cup lo posing tum ta ining arong pigan lo la pen every match tani tum kilang ki miss media phansi ining ke hang madak marjong club long kilang ponji si ining ke hang same tangka poisa kadure pen pot ni tum every match ke dak lang pon attack de ji sitame la important match suppose non Portugal la khela Argentina khela South Korea Japan Brazil la hai hui si rong malom ke bisi ko a supporter ke ong aposila so khela bang ni tum lang ponji la pen mola round of 16 quarter final semi final pen final match bang la dak marjong club hem along si itum puthot